Newsfast Karbi Anglong Birta Thanjiba in this time Sonali Rom BP. Apransi Birta TP Pen or Juita. AJYCP pen KSA atum Morionia long bahini apan apran enderatum apan arona tengpen insai nang jipu CM apan panong si bukojan SDO arideng pinpura lopojirdam Samilang so video arideng Congress atum pinpura lok kapajirdam Rangsina Bamon Kuru Gita Adhorom Aham Pangahin Pen Coronavirus Kapavir Jila Pen Botor Bokan Aputhak Radapan Arnam Kardompi Kedamtang ni Pai Tongkep Arni Moriani Ahawaralong Gaworu Tea Garden along Inudapan Apran Karmudet Lapen Anudapan Ahiring Tangrak Arengahu Kapasua Tumapan Prabjin Pen Nep Ingnang Si Fast Track Court along Insai Nang Jipu Kehang Ponsi Pini AJYCP Bokajan District Committee Lapen KSA Bokajan District Committee Tumpen Assam Chief Minister Sarbananda Sonwalapan Panongsi Bokajan Subdivision Officer Arideng Pinpuelo Pajirdam Bangsolong Kehangateng Insai Vek Nang Jipusi AJYCP Bokajan District Committee Maipu Jitupukan Kongchunbang Apuldas Lapen KSA Bokajan District Committee Maipu Raju Ingling Kongchunbang Jesong Kuru Rongphar Atumpen Kehang Padoputa Birta Ripdunlong News Text Report Newsfast Karbi Anglong Longri Arlo 4 phase lockdown ahot kadokave Bangsuri Plira Parotrogra Sirkep lockdown Aron Karkanatum Aphan Kinep Dolo Pusi Bhomkuruarni Police Atumpen Pangdakpon Therini Phaing Koira Phopen Aruni Phai Thongkebra Sian Bangsuri ke Thomra Pharohinira Nerkep lockdown Aron Karkana Lamdo Lapen Surihinira Parotrogra Troxikebra Sirkep Alamki Kedeng Dolo Longri Arlo Kaprek Adima Longpen Motor Hum Suri Thongkebra Pharohinira Phokebra Trok Lapen Telong Hum Thongkebra Pho Nepun Longlo Lapen Mas KNA Atum Alongpen Sika Lak Thongkebra Phora Suri Troxir Kebra Ner Kebra Pharo Troxi Adai KN Atangka Pangrumlong Lopusi Assam Police Pen Pangdakpon News Text Report Newsfast Karbi Anglong West Karbi Anglong Anathuke Hampanga Songatum Apai Ki Jum Heka Polone Mate Hampanga Songatum Tongkache Song Thu Pakpe Dera Polone Pilone Ajada Kam Chethan Jok Plot Lopusi Chethan Donat Thayamatsi Avidera Son Baithalangso PWD Road Division Arlokedo Amrengalang Royalong Ing China Dolong Adim Non ke RCC Dolong Si Kedon Lopu Karjulong Penangan Arni Dinglo Kedam Tang Surihini Rakre Plianing Kan Thang Thanga Chiklo Korsing Ingti HOD Minister Kedo Bomahutsi Bangso Dolong Ki Kim Kerangasai Pangchenglo Bangso Dolong Aparman Long Eke Somahut Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang PWD EM Long Kitimung EM Premola BP, EM Elising TP, Anparta Baithalangso, Local MLA Dr. Mansing Rong Piatumta Chetongdo. Bangso RCC Dolong Kikim Kerang Arta Ningkan Trok An Pling Tanglo. Dolong Arta Ningkan Trok Pling Dera Pit Sitami, Bangso Dolong Piniar Nianta Patangpon Tik Tededlo. Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Akehaita Bangso Dolong ke Patang Serak Jiapan Aning Tong ke Hang Hidelone Mate ke Mathapon Tong Apor Kachelong Le Delone Pilone Adolong Abang Nonantat Tangtesi Bikoksi Dokoglo Ajar Lepuno Ratatum Kachelenga Kisunga Bangke Tepik Angdengsi Nang Dokoglo BJP Sorkar ke Parivartana Sorkar Sipute Nonanta Amreng Homosti Anke Parivartan Atomon Chapdam Thekthelang Mate election Aporahut vote Kechorek Alam Chotma News Text Report Newsfast Karbi Anglong Puthot Bang Koira ke Thom COVID-19 positive ke Long Thu Ajok Non an Assam along ri Arlo COVID-19 ke So ke Long Aphai Bangsuri Sira Bang Pharo ke Thomra Thokner Kebra Phli Aphai Kele Bang Koira ke Thom Angbong Pen Bang Presi ke Borpeta Asor Sonsi Udalguri Pen Bang Pho Dhubri Pen Bang ke Thom Darang Pen Bang ke Thom Lapen Sonitpur Pen Inut Longri Arlo COVID-19 ke Long Aphai Bangsuri Sira Bang Pharo ke Thomra Thokner Kebra Phli Dolo Lasoang Bong Pen Kimi Aphai Bang Pharoi Sira Thokner Kebra Pho ke Solang Bom Aphai Bangsuri Sira Bang Pharoi Sira Troksir Kebra Hini Lapen ki Thibang Philo Pusi State Health Minister Dr. Himanto Biswa Sarma Pen Ningjepon Sonsi Udet PR Lo Kedamtang Hontain Koira Phli Angbong Det Arlo Puthot Bangsuri Ner Kebra
pharoge thomra troksir kebrahini covid-19 pangdak thu bangsojok covid-19 ke long aphai lak isira suri troksir kebra pharo phora thong kebra pho kele sonsi khontain koira pli angbong pen bang pharohini ra bang thong kep kithia jok covid-19 pen kadokawe kithia phai bang suri phora bang pharoge thomra troksir kebra pli leroklo News Takes Report Newsfast Karbi Anglong. Men langkang lum lapajok bithung reng thama constituency arlo kaching tour saimo anta hingno laplo. Lasonsi lalmati lapen mukhima rong lapen men minjia rong PMGSY scheme atawar sitame penangan kana hokdun tupiklo. Non lang kisana hut anke tawar sitame haino thaya sonsi theglonglo. Lapen PMGSY scheme atawar ke langke theke tong erajok non ke akinganta damno ser anpin kahino. Lasi kedam ke wangaratum kisung cingtang tunangaret asonlo lasi lahai kahino adim an puthot Karbi Anglong Autonomous Council pen ke pami thujia phan prabjin pen selamasonte rat kisung pen jogji dongkamukam pen komol kathar Newsfast Karbi Anglong non an 5.0 lockdown kankir phaponlo athe India dang pialong covid-19 awur kithur pena jok penangana por lockdown inkir ponlo bangso ke padu boma hut anke covid-19 awur kachi una phaitame jumo a sonsi thek ponlo bonsitame lockdown 3.0 pena hut abangke private gari mate methanga gari pen aphanke government pen kebek ponlong aron ki pipon pena jok bangso hut penangan covid-19 ke so phai ke bat pon thek ponlong lo Jesimet ke angtang pen kewang aphai nang bat bom pen kisua phai sitami nang klang bom. Lasuajok non malom pupu border ka chelang along sitami medical team la pen police asai khietum pen keton kelang pon parsik jik asonsi thekpon. Pini Karbi Anglong border borlang phera long sitami ahung tinagari aphan khangdun pen check up mate screening pon et api si puthot pachileng pon thu. Jengkha pen pabitro kathar Newsfast Karbi Anglong. Pir theke hondun ji aphan kereng awar sai anutin aphan si arnam ke bak break jam atowar pensi wangbom dangbom lo. Lasi inut Kheruni Southern Range Forest along Master Road Achokamar Longki Dera lapen alang lichor sangpi pronuti kramsapi banghini chelangsi Forest Arlo amat thengpia nursery semarsi kereng jawar sai cheselampon thengpia klim ke jor pen aso asu kachepang rengje aphan matha ponsi nursery along nonamat ke Arjuna Chondon ke air Hilikha Lahai ansi klempon bom Lanparta alang litum Forest Arlo Forest Aparmanta amethang akhi atat pen thengpi ke ea saita klempon ang thek pon long pachini pona tengke bangso thengpi arong theding lote Forest Apansi anam ki jumpen ke Georgia phan pusi kerang ke aphat nang thandun Kheruni penran singteron Newsfast Karbi Anglong Non malam so bhan beer time consider African swine fever pen nangli tumalong hong pajok iktha African swine fever ke rong kapang reng lapen habit along hong tak kachiun prap peka keso lapen labangso keso kelong along hong anke kithi sikeong African swine fever akiso munit aphan ke un e kesoang thek aphu keso ke chukang tungte kedo joy kaini areng kaparbang aning ki thok apok kang sir kapasi mate ate theke bang seng aso keman me men kithi kache pajokji asai African swine fever akeso kelangji asai lapen vaccine avelang anut kaprek atum kapawang long ledet nangji kesu kedotang asan chom damde det nangji aroyar lusi long hong beng nangji kesu kelong along hong aphan akaprek si binangji habit along hong kewang un adim ke bibedet nangji keso penki thialong hong pipami nangji liter isia lang along 10-15 gram bleaching powder pangboi donsi arniwang kapang thirasai claim nangji lang kapaching lu hot potas pangboi du nangji lapen 0.01 solution liter cap along 1 gram selamsi long hongaroy along up nangji tebok head veterinary doctor along birtayan bomsi kimi ansu se kachini jiaphan district AHN veterinary office along dipu along Kumri Ignon 8790536892 700
2803-658. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Bertakan campaign ng Churi Tulo. Non malam COVID-19 haki sopir theathak ki umplo bajak bangso ki sopen radaphan kapa unlong lede jiaphan lapen non botor bokan kapa mesen jiaphan pinirang sina bhomkuru gita dhorom aham phangatum ahin pen kaduk kabya radaphan arnamathengno ardom lapen hirjumi hangpi bangso long chepahim phupon ahem phu ram timung kwangchun bang mong tokbi alang litum ahin kaduk kabe solang dora raphan arnamathengno hirjumi hangpi pon lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang alang liphan tame hirjumi hangpi lapen alang liphanta kerap tame kachohang kontu Keroni Benram Singh Teron Newsfast Karbi Anglong BJP Sarkar atum kachari kiduk atum aphan kapanungku kajok pini Congress atum pen samilang so block along pinpur alo kapajirdam laso along ke hang pona tengke prabjin pen ration card pajir nang jila pen CM kisan atangka keron ke bak pacetang et nang jila pen non COVID-19 avor pen hong ke do atum chingthang lok atum aphan job card kachong dat our site pipon nang jila pen job number harohini pipon thunang ji puta pinpur alo along jongdun si samilang so block development officer juli terang PRI deng pajir pon laso along Korkanti Congress Committee Klembangphu Harsing Krolapen Town Mondol Congress Committee Klembangphu Komal Singnar Atumpen Pajirdam News Desk Report Newsfast Karbi Anglong